Wonder shall never end. Court don sentence one Yahoo boy to 235 years imprisonment sake of say im do 525 million naira internet fraud. Hey, na wow, no be small thing. My people, one federal high court for Uyo, Akwa Ibom State, dem don convict and dem don sentence one notorious international fraudster wey dem dey call Scales Olatunji to 235 years imprisonment sake of say im do internet fraud and money laundering. Operatives of EFCC na im arrest Olatunji on March 20th, 2019. Dem come carry am go court, my people, for July 2nd, 2019, on 45 count charges bordering on identity theft, money laundering and conspiracy. No be small thing at all. Between January 2017 to October 2018, the convict conspire with four other people wey don gbase now. Dem still dey find them, dem never see them, dem no see their trace sef, to fraudulently acquire the sum of 525,172,580 naira through business email compromise and identity theft. No be small thing at all. My people, for May 15th, 2018, im send email to one Monica Gorman wey get charity association wey dey provide girls and boys for Goben with football pitch. Im impersonate one certain Parav Omdale, one former Norwegian Football Association president, and e come begin dey demand for the sum of 64,000 euro, say make dem transfer am to am. No be small thing. Anyway, when e reach court, e plead not guilty to the charges. So na im trial start, my people, no be small thing at all. Anyway, for Monday, June 27th, 2022, Judge Agatha Okeke finally convict Olatunji for all the 45 count charges wey EFCC level against am. Justice Okeke talk am say the evidences of the prosecution witnesses are consistent and the prosecution established the guilt of the defendant in the case of money laundering as it relates to count 1 to 5 of the charges. The prosecution also established the guilt of the defendant in the offense of cybercrime as it relates to count 6 to 45 of the charges. The prosecution, on the totality of evidence before this court, proved the charges against the defendant. No be small thing, my people. Na im the judge sentence Olatunji to 7 years imprisonment on count 1 to 5 and 5 years imprisonment on count 6 to 45. E talk am say the sentence go run from the day when dem arrest am. So for una wey no understand wetin I just talk so, be say e say dem sentence am to 7 years imprisonment on count 1 to 5, meaning say 7 times 5. Una get the gist so. Then from dem sentence am again 5 years imprisonment on count 6 to 45, meaning say 6 to 45, that's 40 years. So 40 times 5 years, una see how many. So na im make up that 235 years imprisonment. No be small matter, my people. Anyhow sha, the court also order say the money wey dey the Olatunji so account, say dem go forfeit am give the Norwegian citizens through EFCC. E also talk say two of im houses wey dey for Lagos, say dem go still sell am. Say dem still carry the proceeds carry give the Norwegian victims. No be small thing at all, my people. Anyhow, una wey go still dey wonder now say, ah, person wey probably no go fit live 100 years, how come dem come, how dem wan come take carry out this judgment? My people, sake of wetin me sef hear, dem talk say if dem imprison person like this, if the person kpai, dem say dem go still comot go chain im grave. Until he serve him 235 year sentence before they go remove the chain from him grave. Meaning they put am for prison for real life. He kpai again, they put his spirit for prison. No be small thing at all. Crime not good, my people. Make we abstain from crime for real life. E no good. Na wetin dem dey see be this one. See this one now, e don carry, just wasting life, just like that. My people still dey make one parable. They say na person wey dem dey fit beat, na dem dey collect wife for him hand. People still dey wey dey thief billions of dollars. We no know how they don do them till today. That one no be for me to judge. But if una fit sentence this one to 235 years imprisonment, me sure say una fit give those ones 500 years imprisonment. Our country, Nigeria, it is well o. Na where your connection and your money reach, na you still get level reach. That's how our country be o. No forget to leave a comment down below wetin you think about this matter, guys. I go see you now for my next video. Bye bye.